Lani ni na bava va n'wi vita Mathivi. Bekuza why wo tlela byaleni u siya leswi la kaya. Bekuza why wo tlela byaleni u siya leswi la kaya. Loko liza n'wi vutisi ra cina kwatsakwatsa ri ze rixa kumbe matshemba vavanuna a mi tivi mo swi kambisisa kahle siya lizi wa ku saseka mani. Sese why wa nyiki biya luzanyana nome ngopfu. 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 Sese why wa nyiki gwatazo nome ngopfu. Sese why wa nyiki gwatazo nome ngopfu. Hola, hola, this is Njiza K9 aka Mr. Right 45. Kun'wana ku hala ka kwani ku tivi va ri le ka fika gole hi le ka hotela yin'wana hawa ku sasekini man. Lani na bava va n'wi vita Matini. I don't know if ni right or ni wrong, mara va ta ti hlamusela bava n'wina hi n'wina mani kahle kahle. David Maswanganyi. A ni ta mi khomela. Me David Maswanganyi. Ni kumeka kwala ka Sigagula. Ni ringete ku lava ku maka nqambi khala ni tiku vo 2000 man. A swi nga maki swilo swa kona. Se sweswi na kona ni tlhela va ni sungunisa hansi a no swi tiva kumbe swi ta endla. Alright, na mi twa bava mina va ri va ringetile ku maka nqambi. A ni ri ya swi tiva swa ku xin'wana na xin'wana loko xi endla xi na ti-challenges, xi na ti-ups and downs. Se lexi ni lavaka ku tiva xo swi tsandze loko swi fika kwini? Swi tsandze kwala ka ku namuntlha leswi ni nga swi endla ku ri na lava ni kombaka tindlela ta kahle. Okay, a mi nga ri na vanhu va ku mi komba tindlela ta kahle. Alright, so ka nkarhi wa sweswi kahle kahle mi plan yini? Mina album leyi nga huma. A ni ku loko ni ri na chance nyana ni nga ha endla yin'wana futhi hi ku hatlisa. Alright, swa twakala swi komba bava a ri na a ri serious kahle kahle hi talent ya yena. Swi kahle ku va hi vona vanhu va ku fana na n'we va ri na seriousness loko swi ta ka talent ya n'we. Mara question ya me leyi ni lavaka ku mi vutisa, mina tinghoma tingaki? Hi tinghoma ta mina la album ena a ni ti hlayanga. 10. Okay, so n'we kahle kahle mina 10 ya tinghoma ku sukerisela le ndzhaku le i 10 ya tinghoma leti mi nga na tona. Leti nga fakiwa ka ti-CD. Mara ti kona ta ku a ti fakiwanga ka ti-CD. Ta swiphukuphukunyana ti kona tin'wana ta la byaleni. Alright, so mi endla njhani? Mi ya studio, then mi fika studio va mi endlela nghoma kumbe n'we mo ti endlela kwala ndlwini? Sweswi no sungula kwala ndlwini ni ti endlela, ni yimbelela ni ri one swi chika. Okay, no. So i timhaka ta kahle. So hi ku ya hi n'we mi ti tsakela ku ti vona mi ri kwini maybe ndzhaku ka malembe mambirhi or manharhu? Ni nga swi veka so hambileswi ni nga karhala a ni lava ku fundisa vana va sala ndzhaku ku yi nga fi channel leyi. Hi boha mina a ri munhu loyi a ba switende, na swizambi, wa xi tiva xizambi? Na swinjekenjeke. Se na mehe n'wana wa kona ni kuma katara. Ni qhuveka hi ndlela. Mi ba katara? Kasi why mi siya katara ya bava? A yi landziwi. Katara yi landziwi ni la ku vona mi ba katara. Mina music video. Anawo music video, ni no bela nje. Okay, a ni twe buti Jantino va vulavula hi ku va ta mi endlela e music video, se a ni swi tivi ku swa ku va hemba kumbe njhani na, mara se hi ku laha ni ri hi le ka channel, loko vo va va hembini swi vula swa ku se va ta va va hembele vanhu. Okay, a ku na nkingha. Laha ka ku mi lava ku dyondzisa vana, mi ringeta ku yini? Mi lava ku susa vana switarateni va dyondza hi ku vhele va ta laya na vo va ta ya va vona next time kun'wanyana so. Okay, swa twakala, na mina swi tsakela ku tiva katara ni ti vonela tintambu. Okay, so ku sukerisela ka n'we la mi nga sungula ko mi ti byela ku mi endla music i khale ne? Na vana la loko no komba vo na vo se vo guga. Ya, ni believer ku ri a mi nga ri na munhu wa ku mi pfuna, na swi twisisa sweswo. Ndzhaku nkarhi va ve kona va ni pfunapfuna, ku ri na mhakhi wun'we loyi a hi tirhisana ku nandzika, hi vuye hi hambana, a tlhela a ya lova. Ah, sorry sweswo. Okay, no, a ku na problem. Maxaka ya mina, hi ta teka break nyana yitsongo, ya ha yimele na katara ya vuya. Sindi loyi wa ka madidimeta hi ya dyeka mali ya le kaka wena. Mama, u nga ni byeli xikolo because a wu swi koti na ku hlaya. Yalo u tihloniphi n'wananga, hloniphe vanhu. U na full drama sweswi hikanene u Batman and the Kid. A ni Madman Sindi n'wananga na. Kiri baka se ku lingisa ku tswale ka motse. I can't lose a man over you. O tlisa banna ka mo gae ga ka wena, o tlisa banna. A go lokiselo. We all know that you want Cindy and you will never get there, never. Asibulali, siyantshontsha. Cinci u cincile and one day u ta yi need help, wa swi. It's over. Nothing is over until I see you wina. Hi mina madidimeta ka yi one, a wu ni nati mina, you don't do that. N'wanitolovelo iyo hi ta ku papisa yo, a yi tele vana va nga rimila hina wa swi. Khuluma moya wa madimona wu twa moya wa. Swi ta hela rini, Jehovha? This guy unemali, imoto leyi drayivako. Siya, ni n'wi tshembini, a nge endli sweswo. Siya, ni n'wi tshembini ngopfu. Wena ngathi awakwazi ukuthi ukuthengisela amadoda yo nice. Siya, ngiphatheleni? Ngiphathele into letimnandzi nje. Uyangathi Joe, uyangathi ngifuna ukudisappoint. Hello, Cindy. Hey, Cindy, you enjoyed everything. You enjoyed every moment of it. Right in there, bungwadla vele bukhona la engadini yakho. Hayi ukuthi kufunzekile mina. Ngizokubulala mina. Ya, abuye kushela. Noka yabanela. Manje lina kodwa lawa le afuna amaharafu, hayi lama 9 mm sotheshisane ngaphandle ke. Alright, welcome back. Mi ri na mina Nciza K9 aka Mr. Ra 45, like a life is a choice. Eka ri tshame na artist ya hina, legend ya hina, Matini. I fikini katara hi leyi. So before mi thinda katara yeleyo, a hi lava ku tiva ku ka ti-artist ta khale, hi yini artist leyi mi tsakelaka ku ri mi nga ti vona mi tirha na yona? Makuvela. Makhovele, va tsakela ku tirha na Makhovele, hi swona ne? Hi swona. Alright, no, a ku na nkingha, hi ta kombela mi hi tlangela katara ya n'wehe, hi twa swa ku na swi famba njhani. Mayita mos. Alright, mayipa. Na me se na navela ni na jealous na me ni wisha nga ku ni twa nga ku ni ngo yiba so ma pfumela loko vanhu va mi buka va ku va lava mi ta va performela futhi akusithunela munhu kambe o a ku se tshinela munhu ne. Okay, a ku na nkingha loko hi ri mkholo mina WhatsApp, okay, I'm sure WhatsApp va na yo. Hi ta tsala ti-phone number ta n'wehe, hi ta tsala na ti-WhatsApp na yiniyini ku ri lava mi lavaka va mi va ta kota ku mi buka. So mi nga hlamali loko se mi tikuma se mi fonela hi vanhu van'wani va ku va mi tivi va ku va kombela ku mi buka. Yes. Alright. Alright, a ku na nkingha. Hi tshame na buti Jantino laha se ni nga va ni endla xihoxo ku va a famba a nga vulavulanga nchumu na n'wina cause hi yena a nga organizer everything. So me ni ta suka buti Jantino komba mi tshinela haleni. Ha mi pfuxela varhandzi na vaseketeri va channel leyi. Life is your choice ya Aconuk Films. Mi vulavula na aka Jantino Basil Robin Ndlovu. Local Slekere, local yi monati hikwala ka Sigagula hi le ka lodge yin'wana yi le village-ini. Va ri yini vito ra lodge leyi a ni yi tivi kahle? Bongani Safaris, Bongani Safari Lodge yi la ka Sigagula. Lani ni hlangane na mukhalabye Mathebula kwala ku fambeni tindleleni. Se ni vona nyiko leyi va nga na yona, ni teka goza ra ku swi boha hi humelerisa nyiko leyi cause CD va rhekhodini mara a ti nga vonakali helo. Kusukela sweswi hi ta va hi karhi hi ku va manejeni hi va phusha va ya mahlweni ku navela ka vo ku humelela. Lexi ni xi tsakelaka ngopfu ku loko ka ha ri na tin'wani ti-legend laha handle laha mi twaka ku ma ha ri na matimba ku fana na ba Mathebula mi lava ku ta yimbelela ti tshuneteni ka he, ti-phone number ti ta tsariwa kwala ka screen loko hi heta. Ma va vona it's a perfect gentleman, i gqoke kahle smart tsotsi fantuka loko u n'wi vona nga baru ni legend leyi khome na guitar yakwe i gqoke swilo swa ku fana a tshama na le masofeni ya kona ya ku fana na leswi a nga gqoka swona, a hi coincidence swi lo planiwa. Se ba Mathebula na mina ha ri na xivutiso la, loko hi karhi hi famba hi ya mahlweni ku navela ngopfu ka n'wehe ka music mi navela ku va mi fikelela kwihi? Ka music a ni navelela ku hi ba music ya sweswi, hi ba music wa vakhale leswi a ni swi lavisa swona. Vantshwa a ni va lahleli kule ni va lava la kusuhani ene va kota ku rap-a masi wa swi twa na wena hi leswi ni va rhandzelaka swona. Inkomu. Ma swi twa n'we vahlaleri kwalano na wehe u titwa ka honge u twini katara yi ba u navela ku future ra Baba Mathebula, you can come, tinyangwa ti pfulekile. Hi ve na luck ra ku va hi kuma swilo swi ri kusuhi hinkwaswo, hi kume hotel hi nghena, hi kuma camera crew yi ta yi ta ta hi endlela ya Life is your choice yi ta Aconuk Films. Swilo leswi mi swi vonaka laha a swi endleki just so mara swi teka nkarhi ku va swi endleka. Mara hi kombela mi sapota na channel leyi Aconuk Films. N'we vanhu va Bushbuckridge na n'we mi nga tshameki Bushbuckridge hi kombela mi hi sapota. Aconuk Films it's here to live. Hi telela ku ta tshama hi tlakusa titalenta ta vantshwa, titalenta ta lavakulu, titalenta ta un'wana na un'wana loyi a nga na nyiko. Nyiko a yi hi malembe, yi ya hi leswi nga lovelekiwa u fumbarhele swona. Loko u langusini na wena u nga nkulu kwalano u twa honge hi wehe se u salele ndzhaku, e-e, zwakala hi ta ku siza. Ntsena loko hi rhangisa Xikwembu hinkwaswo swi ta humelela. Se va ka hina a hi sapoteni ku rhefu, ku rhefu, ku rhefu. Bye bye. Sibekuza wayewotela byaleni usiya lezi lakaya. Sibekuza wayewotela byaleni usiya ya Lizi la kaya. Loko Liza n'wi vutisi ra cina kwatsakwatsa ri ze rixa kumbe matshemba vavanuna a mi tivi mo swi kambisisa kahle siya Lizi wa ku saseka mani. Sese why waniki pia lbuzanyana nome ngopfu. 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 Sese waniki gwaqazo nome ngopfu. Sese waniki gwaqazo nome ngopfu. Gwaqazo nome ngopfu. Awo abakombela gwaqaza, awo avuya nampundu, awo avuya dakwini, awo akombela gwaqaza. Sese wanganiki gwaqazo nome ngopfu. Sese wanganiki gwaqazo nome ngopfu. Awo avuya nampundu, awo avuya dakwini, awo avuya nampundu, awo avuya dakwini. Batateta bangwani, batateta bute, batateta bangwani. Loko mahlayisi. Batateta bangwani, batateta bute, batateta bangwani. Loko ngasapoti. Batateta bangwani, batateta bute, batateta bangwani. Loko ngahlayisi. No, but I promise that you'll be with me. So my mom tell me that it's okay, I must move on. So when she tell me this, I thought she is so jealous of me. Uyabona wena baby wami ngizofa now. Nabona kuya the top got this sweet girls so far monteka na ntoni fambele ngigilozela esilweni. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Uyabona lo mntwana uyashisa ngathi uzenze njani. So she gave me a number, so when I call her ngimphuma on Facebook balona hlekisa yena kusazingena kuhlamba nalibala yena ndubasa. I promise that you will be with me. So my mom tell me that it's okay, I must move on. So when she tell me this, I thought she is so jealous of me. Uyabona wena baby wami ngizofa nawe. Batateta bangwani, batateta bute, batateta bangwani. Loko mahlayisi. Batateta bangwani, batateta bute, batateta bangwani. Loko ngasapoti. Okay, uyabona wena baby wami uya the top got this is girls so go far monteka na ntoni fambele ngigilozela etilweni. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right, go down. To the left, to the right, to the left, to the right. right, to the left, to the right. Go down. To the left, to the right, to the left, to the right. Go down. To the left, to the right, to the left, to the right.